Jens Bech Atarsua. Qulluiarpassuit. Ukiorpassuanngorput aasat tamakkiallugit Iqalunniartarlunga Maniitsup Kangerluisa ilaanni isortup qinnguani Qaarsutsiami. Soorunalumi aasarpassuarni inuussuissarsiortuarfigereersimasanni misigisartakkakka assigiinngitsorpassuugaluarput. Tamalaanillu oqaluttuassarsiffiugaluaqisoq tamakku sarsutiinnarlugit qulequttami taasakka oqaluppalaarilaarniassavakka soqutiginagu allanit allaatigineqareersimasinnaanerat. Kangerlummi najugara kisimi aasaq manna taama qulluiaqartigisimanngilaq. Maniitsup Kujataa avannaalu kiisalu Kangaamiut Napasullu eqqaat tusarpara aamma tamakkoqarsimaqisoq. Uagulli najugarput sualunnersaasimanguatsiarpoq. Ulloq 30. juni niuertoqarfimmit Maniitsumi taallarpugut kangerluup isortup qinnguanut Qaarsutsiamut Iqalunniareertorluta. Aqqutaani aalisakkanik piniartareeratta juulip pingajuanni ornigarput tungaalipparput. 15-20 kilometerisut suli ungasissiguunarlugu immami qulluiarpaat tikereerpagut. Siornagut taamaanneq ajormat taannaqa allagiummerpara. Nunamit avalaffimminnit taama ungasillereersimatigereeraluarlutik taamaattoq suli uumapput. Tassalumi nunaqarfigisarput tikikkiartortillugu amerligaluttuinnarlutik. Nunaqarfigisatsinnut tulaleriallartugut tiningajuataarluni sissaq tamarmi aalaaluppoq qulluiarpassuarnik. Sissamut tuteqqaarama qaararpaluttut seqquluallannerit amiilaamminaanngitsuunngilaq. Umiatsiaq pituppara ulittarnerup killinganut, sissarlu siamaseqimmat pituutaq takisuugaluartoq aqqutigalugu umiatsiaamut ikaraartorsuanngorput. Qullugissallu immamiittut umiatsiaq attuumaagamikku qallulertuleqaat, taamaaligamilu piiaaniarneq ulapinnarsilereerpoq. Nunap qulluiaqassusia takoreeratsigu isumalioqqaaraluarpugut umiatsiami siniinnarumalluta, taamaaliornissarli pisariaqarsorujunnaarlugu nunagisartagarput tikereeratsigu tuperfiginiannalerparput qullugissat niorfeqanngissusiat takoreeratsigu. Nunamut iugatta isigisarput tamarmi tasisuarpoq. Tutisarnigullu tamarmik seqqulaartuinnaapput. Taamaattormi tupersuaqarfitsinnut tuperpugut. Toqqullu iluata piiaaffiginissaa unammigatsigu sapinngisatsinnik sanerlugu piiaraluarpagut ajornaqaarli. Toqqup silataagut ikiagut iluagullu majorlutik ingerlaartut kipineq ajorput. Naasullu napaartut tamarmik uliavissimasarput. Nunaqarfipput isortup kangerluata qinnguara. Tassanngaanniit sineriaagut silammut miilit pingasut missiliorunarlugit nuna qullugissat naasuerutissimavaat. Taamalu aamma nunaqarfitsinnit timmut nunaviup ilaa taamatut isorartutigigunartoq aamma taamaalisimavaat. Qullugissat qernertuupput qaqortunik nimeruaartut 5 centimeter takissuserigalugit, annersaallu takuneqartoq 9 centimeteritut takitigaaq. Kisianni uinimmiinniaratillu nerisassaniinnianngillat, taamaakkamillu tamakkunuunatigut inunnut ajoqutaanngillat. Iqaluilluunniit panersiat tamakkununnga attorneqarneq ajorput. Kisiannili assannik qisuminermilluunniit attoraanni attortertik sannguigitigalugu meriarfigerujussuartarpaat qorsussuarmik. Aggust qaammataalersorlu pakkaluarpassuaqalerpoq nunami immamilu. Timitaalu taakkuulluinnarput qernertut qaqortunik nimeruaartut. Qassutikka immamiittut pakkalussanik ulikkaavissimasarput soorlumi immap perujuinik sannarujussuarsimasartut. Qulluiaqaallarmallu eqaluttarisartakkakka tamarmik qullugissanik qaarluinnarsimasarput. Issuaavik, Atuagalliutit 1932-33. Karl Møller, Uummannassuaq. Maniitsup avannaata kitikannianiippoq qeqertaq Portukullassuaq ateqartoq Uummannassuaq. Qularnanngitsumik Maniitsoq inoqaleqqaarmalli aallaarfiusarsimasoq saqqaat tungaa tupersuaqarfilissuugami. Misigilerpugulli Uummannassuaq aasami aallaarfigineqartuartoq aalisakkanik pingaartumillu nataarnalissuugallarmat nataarnanik panertulinniarfigalugu. Silaannaa panertuliffigalugu piukkunnaqigami aasami silagitsillugu avannaannguaq niviugaasak. 1930-kkut kingornagut Uummannassuup eqqaatalu saarullippassuaqarnera naluneqanngilaq. Pingaartumik Uummannassuup avatinnguaniittut qeqertat naajarsuit ikkannersui Kujalleq Avannarlerlu saarullippassuaqartarput. Taamaalluta tusaleriaqaarput Prammersuarooq Uummannassuarmi saarullinnut tarajorteriviulissaaq. Taamaalivormi. Taamanikkut Maniitsumi ukiualunnguit ajoqiuneq pikkorilluinnartoq nappaateqarninilu pillugu suliunnaartoq aalisartitsisuuvoq Pavia Petersen. Uummannassuarmi aalisariat utoqqarpassuarniittut aatsaalliaasiit taama qiimatigipput. Arfininngornerit asiutissanngilaat Maniitsumut ipuinnaq qitikkiat. Qitittut aqqanermut soraartullu umiatsiaanut issoraakkunik soorlu avannaanut qimarrattorsuit. Ikungasaatsiaq iporsuutiinnaq innariartortut. Uummannassuaq kujataanit avannaanillu ungasikkaluarlugu nassuittaqaaq portusoorsuartut qaqinneqarsinnaanngitsulullu isumaqarfigineqartarluni. Meeraallutali tupigusuleqisugut tusaleratsigu Uummannassuarmigooq aallaarsimasut Johannes Heilmannikkut Suaasaq inuusuttaasa pingasuullutik Uummannassuaq qaqisimagaat. Tupigusunnermut pissutaanersaavoq takuinnarlugu qaqqivissaqanngitsutut isikkoqarmat. Unnia qaqigaanni isikkiviik. Uummannassuaq portunngilaq, meterit 375 missaannik portussuseqarluni. Kisianni avataanit portusoorsuartut isumaqarfigineqartarpoq pingaartumik saqqaata tungaa qaaminiit ammut innarinnarsuugami. Soorlu oqareersunga saarullinniat aallaarsimarrattorsuupput qiimaqalutik. Ilaatigullu Palammip pituutassamaataanik allunaasarsuarmik noqquttarlutik illarpalaarsuaq. Taamaallungaasiit unnukkut kisima inuk Uummannassuup qarratungaatigut Qoororsuakkut asuli qummut aallarpunga. Pigaluttuinnarlunga sisamanik niulerlunga kiisa qullarpunga. Nuannersisiinnariarakku tassaasiit qaqisupalaarsuuara. Qaavaniit aasakkut atinni toqqit angallatillu soorlu pinngussat. Taava sinerparteriarlunga inna killinganut pallorlunga pavanngasaatsiaq qulerpiangajaanniit inuit ammut suaartarpakka Uummannassuaq kisimiivillunga allamik annertoqquteqarnanga qaqigiga. Tusarpaangalu nillerrallutillu. Ilumummi Uummannassuaq qaavaniit isikkivigeqaaq. Karl Møller, Tingerlaatit issulippalutsillugit itertitaaneq. Ukioq 1925 sanerluinnaani Maniitsup kangiani asimioqarfinnguaq Maniitsumit 29 kilometerinik ungasissusilik Ikkammiut umiatsiarsuarmik aalisakkanut saarullinnut tarajortivissamik pisaartinneqarput. Tamatumunnga pissutaavoq taamani Ikkammiut Kangerluarsuata saarullippassuaqartarnera pingaartumik upernaakkut juunimi juulimilu. Saarulliit tingugissut ulamertuinnaassapajuit kinertunik nerpillit aqajarui ammassannik ulikkaaqqeriarfererullutik imaqartartut. Taanna saarullinnut tarajorterivik umiatsiarsuaq ateqarpoq Aarluk imaluunniit Aarlussuaq. Umiatsiarsuaq takisooq annikitsukujooq marlunnik napparutilik siumigut aqumigullu inilik inai ulamertunik kissarsuutillit qeqqa tamarmi usilersortarfiulluni. Qanga Hannilip Maniitsup niuertoruseqarfiinut pajuttaataa pajuutigaluni uternermini nappartanik orsunik ilaallu ilanngullugit tikiussisartoq. Umiatsiarsuaq oqaluttuassarpassualik maannali pavani Ikkamiut illunnguisa kangiata tungaanni kangerlummi illuttut kisarluni nunamullu pituttorluarsimaqaluni tarajorteriviulersoq. Taamaniaasiit qaammat juuni 1927 Ikkamiut Kangerluarsuannut aalisariarpugut. Unnukkut aallarpugut unnuami qatsungasartorsuummat pisassallu qularnannguanngimmata. Taamani ussataavoq angallatit aalisariutit ulikkaaqqeriarfererullutik ulikkaaraangata ima pukkitsigilersartut taakkugooq tikilerput sorluinnanngorlutik. Taamani puiattumi aalisarpugut aasiit qatanngutigiinnangajaagunarluta. Taamani ima saarulleqartigisarpoq aalisaatip ninginnera kisimi sunngiffiusarluni. Sunngiffimininnguarlu sivisugineqaraangat ilaanni amerlanertigummi qarsorsat appatsiaannartut keerissavaat. Taamani sumiikkuttaluunniit isannerit arfineq-pingasut killigalugit aalisartaratta. Ulikkaaratta sorluinnaalluta qatsunganersuaq silammut Ikkamiunut aallarpugut. Silaik. Aallarsimangaatsiarluta assarnaanngualeraataarpoq. Tassaavorlu ipuinnarnerup nalaani qujanartut annersaat. Ilaanni aallartarpugut nalunagu ilaanni tissiataassalluta. Iputit amugukkit taliiarlunga. Ilaannili aallartarpugut nalunagu ingerlanerput tamaat ipussalluta assorusaassallutalu. Tingerlaat amullugulu naalakkerneqarpunga aqussasunga. Aqulersunga ilakka tamanut tamaanga naallukkamik sinngusorput. Kisima eqqumasuullunga iluarusuillunga kiisa ilakka suli sinittut Ikkamiut ungasinngitsunnguanngorlugillu ilisimagaluanngilanga sinilernerama. Iteriallartunga naveerserpalussuaq. Ilama tamarmik itersimallutik naveertuataaraannga. Assarnaannguarunnaarluni isersarnilersimavoq taamalu tamatta sinngunniitsinni killermut pagunga tissukarsimavugut tingerlaatit isiveqqasut. Misigilerlugu aquttuulluni qanoq ilisimaneq iterluni uumilaasarnaqaaq. Nikolaj Rosing. Ukiutoqarsiortarneq. Juulli qaangiukkaangat qilanaarisarput tulleq tassaasarpoq ukiutoqqami eqqarnissaq. Illut naarisarlugit eqqarfigisarpagut puulianik kakkissaatinilluunniit tunissulisiassatsinnut puussamaaserluta. Angajullersarput Anders eqqartorisarparput. Illulu saangerlugu igereersorlu isaasaraagut taamalu kaagilianik Poulunik iffiamik kilitamik iffialiugaaqqanilluunniit tunissulisisarluta. Eqqarneq ullaaralaannguamiit aallartittarpoq. Pingaartumimmi atsiaasut atsialinnut igeqqaartinniartarpaat, ilami unnuap qeqqata qaangilaarnerani iillattaalereersarput. Meeqqat ilaat eqqartussaqanngitsut kaatalissanngikkunik qisummik anaatassamaataqartarput. Matusilarleq matserfigaluunniit kaallarsinnarlugu allalulli illumut isaasarput. Illut naarisarsimallugit pissanganartaqaaq. Uagut pisannaagut qillertuusarsuarnut toqqortarpagut januaarillu naajartorneranut nukusiartuaarusaartarlugit. Soorlikiarmi illinnarnerit mamarnerillu siulliullugit iffialiugartaat ilaatigut pullanneqanngitsut qaqorujuttuinnaat sillisillit kingulliullugit orsaartortarlugit. Palasi Niels Lynge 1922-miit Maniitsumi palasiulermat ukiutoqqami unnuap qeqqanut naalagiartoqartalerpoq. Meeqqallu uagut ullaannguamiit eqqarsimasugut qasulassimasaratta naalagiaqataagajunngilaq. Naalagiarneq alianaattaqalunilu killisimanartaqaaq, ilaannili pisimasoqarsimavoq killisimaartunik assut naalliutsitsisimasumik. Tamannalu palasip Nielsip kingorna sakerilikkama arlaleriarluni eqqartortarpaa imaapporlu: Nukappiaraqatitta ilaat unnuap qeqqanut naalagiaqataasimavoq. Qasutassimagami naalagiat tungaannut illermut naallutiinnarluni sinissimavoq, oqaluffillu sianerpaluleriarmat itillaataa tuaviinnaq naalagariartorsimalluni. Meeqqat pisarnerat malillugu sassartaarluni ingissimavoq, sunaaffa naalagiat amerlarujussuassanngitsut. Aatsaat palasi oqaluussiliinnalersoq nukappiaraq taanna oqaluttarfiup sioraanut ingissimasoq aarimmi najanngaserpoq. Pikkunanaartaleriannguarlugu aarimmi pisorpalussuaq kisimi kussanngaarami eqiiallak. Soorlu ataanit ajaannara. Nikutsipallappoq eqqaminullu qinipallariarluni ingilluni. Eqiivissimannginnamili nutsani imoqisut illermilu nalasimanermini qiviukujuinnanngorsimasut illuttut peqqaakkunnaarlugit kumilerlugit. Sivitsorianngitsoq pikkunartumik najangaseqqippoq marloriarlunilu kussangaaqqittareerluni kumerujussuartareerlunilu issiaviup teqeqquanut iluarsartuuteriarami pikkunartumik sinnguserluni. Oqaluffimmi pisimasut taamaattut ilumoorsaarniaraluaraanniluunniit naalliunnartuupput. Taamanilu naalliuttut naalagiartuinnaasimanngillat kisianni aamma naalagiartitsisoq. Tassalu aasiit naalagianit anigaanni quianartoq millisussaanani. Taamaattaannarpormi. Issuaavik meeraanermit eqqaamasat atuakkiortoq Nikolaj Rosing aaqqissuisoq Peter Frederik Rosing. Karl Møller, Arsaarneq. Sorsunnersuup nalaani Kangerlussuup paaniittoq Simiutaq Amerikamiut sakkutuuqarfigaat. Panna Kangerlussuup qinngua sakkutooqarfissuaq paangerlugu ilummut appakaattussanik alapernaarsuiffik pitsak. Inuutsaruttornerinnarnik 30 missaannik ukiuliinnarnik inoqarpoq, affai nunasiortut sakkutui affaalu imarsiortut. Nakorsaat qallunaaq Amerikamiunngorsimasoq ukiuni arlalinni ilisarisimasartaaraara ajunngisaartigilluartarlugulu. Inuutsaruttornerinnaagamimmi ilatik pavani sorsuttorsuugaluartut qiimasaqaat. Soorlu aliikkutassaq kisiat ujartaraat. Aamakku pullattakkat nivinngarlugit tilluunnermut sungiusartut, paasut, eqitartut, arsaarartut ilaallu ilanngullugit. Sorsunnersuumuna nalaani Kangerlussuup sanerai illuiillutik qisuppassuaqartartut assut tamanut atorfissalissuarnik. Taamaammat ilaanni akunnattooriarluta soorlu saarulliit tarioqqinnerisa nalaani tunisaanngitsiarallarnerinilu qissiartartugut. Taamaalluta aasiit ualikkut Simiutaanut periallartugut Simiutaa inugasaavissoq Amerikamiutoorlugu Samajutaa. Taamaallutik pequileriannguarlutik tamaani narsaatsiannguami kalaallit Amerikamiullu arsaaqqamik unammileqaat kinami sequnnganiassava nuanneq pissanganaq. Kalaallit tamatigut ajugaasaraluarlutik marluk, tassa Amerikamiut, sapilerpaat uku sallukujuunnguaq takullugu ilimananngivissoq saarnartannguakasik saffiortorooq. Aappara sakkutuut naalagaat imarsiortoq ateqartitaat Meqqulissuaq, ilami meqqoqarami. Arsaarartut nunamut ingippata Amerikamiut arsaarartussaq allap tunuanut ingeriarluni uni ataallugit qeqqatigut eqittarpaa, taamatorluinnaq kalaaleq pineqartarluni immaqa ameqqatut arsaararneq. Kalaaleq ajugaappat kalaaleqatai qajassuunnagu nillerqattaraat taamatullu arlai iliortarlutik. Soorlu oqarsunga marluk artulerpaat inakkaluaraanngaanniit tikkuartorlungalu ukua ajugaasut marluk suullutik qissimilaassavaannga ilimagigunanngingaaraminnga. Pinngitsaaliusarlunga inallunga ingitimmannga saffioq akinnut ingippoq tamattalu qititsigut eqinneqarluta. Kakkaanguna saffioq manngerami assut isummannut uniullugu amuinnaqaaq. Nipi assaa. Saaminnik amuigalu kalaallillu aasiit nillialersut Meqqulissuaq sassallaataa saffiortunnguakasik suli issiasoq tuisigu illuttut tigutigalugu erniinnaq qangattaatereerlugu sanimut naluusaannarlugu ilivaa akinnullu ingilluni. Imaannaagunanngimmat takoreerakku qanoq iliortoq talerpimmik pimmersorlugu amuara. Kalaallit nilleramik. Aappassaa saaminnik amuara. Aatsaanaasi taama kalaallit nillertullu Meqqulissuaq sinngualaaqqaarani qarsuinnaqaaq. Kiinaa aatannguerulluni qarsorluni kiaguttorsuanngorluni. Taama pineq ajoralugit pingajussaaneerumammat arsaaraq suli saaminnik iperannginnakku tunniullugu tununni eqitsisimasoq appamiormiu Levi Levisen oqarfigaara tamaviaarlutit eqinnga. Akinnik kamaqisoq nalunnginnakku saaminnik tassanngaannakanneq sakkortuumik nusullugulu amuara. Nipi. Amuinni assani amutittoq silaannarmi issuttuukkaa pileriarparput inuaasa akornisigut aak kuulersimasoq. Tassanngaannaq amutinnermigut arsaaqqap allunaasartaani qiterliata saneraa siillugu kilersimavoq. Tassalu aatsaannguaq kamaqqarnani qungujullarluni. Assilisaqattaarpunga akissarsillungalu. Ulrik Rosing, Ikumasartumik qaartoorneq. Umiaasaanneqarallarninni aamma ilaanni ikinngutikka asiaqatigisartakkakka ilagalugit ukiukkut upernassariartungajalersoq illerfiup illuinut aallarnialerpugut. Jaakutoqarlu Jakob Skifte peqassuartuara Daavilu David Poulsen tamarmik qanganngoreersut pilerisaateriarluta pikilerpugut. Uanga tassa taamanikkut ikumasartuarannguaqarpunga isaterlugulu peqatertakkamik. Taava aallarnialeriaratta sunaaffa taamaaliortariaqarsimanngikkaluarlunga taanna Jaakutoqaq aperaara ikumasartora nassassaneriga. Oqarpoq nammineq ikumasartunik nassaramiuk soqutaanngitsoq. Sunaaffa aamma pingajorput ikumasartulisanngitsoq. Naalannermi ikumasartora nassanngiinnarpara taama peqqummanga petroliulisaannarlunga sunaaffa ajoqutissaq. Aallarpugut Maniitsup timaani illerfiup ataani illuaqqami sapaatip akunnera missiliorlugu mulussalluta. Avissaartuulluta ingerlariaratta taava apuppugut. Qassutit silaannakkoorutit timmiarniutigalugu taamanikkut atugaammata peqassuara taanna silaannakkooruteqarpoq. Daavilu ikiortigalugu taakku piniutigalugit uanga immikkoorlunga allanik piniartunga. Piniarniareerluta tarrukkaatigut illuaqqamut tikeraarpugut. Jaakutoqaq ugguartorujussuuvoq natseq salunaarsimallugu inortorlugu kivisisimallugu silaannakkoorutinillu qassusersimallutik. Tassani ikumasartoq orserparput. Taamanikkununa sorsunnerup talaani qillertuusat immiaaqqat puukui qullikkuminartuusartut. Petroleumik immeriarlugit paatungaat quutsillugit annoraamininnguamik ipeqqorlugit qullerisaqatsigik. Petroleuteqaraanni tamakkuninnga qassinilluunniit qullilersorneq ajornarneq ajorpoq. Tassa taamaattunik qullilersoriarluta ittorisatta taassuma Jaakutoqqap ikumasartoq kukuppaa. Kissalermalli ikummartinniaraluaramiuk ajornaqaaq milinngavoq. Ammarsaatissarsioraluaratta aamma naamik nassarsimanngilagut. Maani taalaassavara patroninik ineriikkanik takornarniartuugatta. Paassat amerlasuut seqqortaatissallu palissallu tamaasa karseriannguarmiuusarpagut. Tassalumi aallaaniaagatta tamatta immikkut paasarpaalukasinnik nassartarpugut. Tamakku pappiaramik masannaveersillugillu illerfiusannguamiitittarpagut ataatsimullu katilluta paasarparujussuarnik nassarpugut qaarniarunik peqqartussaanngitsunik. Illuaraq anginngikkaluarluni portusoorujussuarmik illeqarpoq. Pequutissaasivigullu tamakku sinaanut iliorartarpagut aamma issiavittut atortaratsigik. Tassani ittortatta illermut pallorluni kussakannerluni ammarsaatissaqannginnami savissuaq tunutillugu ikumasartoq niaquusaatigut anaallattaalerpaa. Daavilu marluulluta isiginnalerlutigu malugilerparput putuusaata killingatigut innertat anillakaqattaartut. Taamaariarmat pingajorput inerterparput naamik ajortoq unnerlugu qaartuussagutta taamaalioqqunagu. Aa, ajunngilaq uagut taamatut ammarsaasarpugut, Jaakutoqaq oqamiinnarpoq. Inneeqqalli takkuttartut alligaluttuinnarmata paasivarput tassa iluartussaanngitsoq. Taamaariarmat Daavilu illersuup qaavanut pissigaatiinnarpugut sunaaffa tassa naggammik kaaleeraalu. Una suleriallartoruna illuarannguaq mikilluni qujanartumik portulaartunnguaq tassuuinnaqqissaaq tamarmi innersuarmik ulikkaarpoq. Imannak qanngortumik eqqaamasaqanngilanga taanna kissarsuup issanngunarnersua kisimi. Taamanikkummi issilluartorujussuuvoq illuaqqamullu iseratta qaatigoorsuagut piiginnarlugit allamik atisaajarnata qulliit ikitiinnarpagut taamalu atisalissuulluta pikilluta ikumasartoq kukoriarpat nerisassiorniassagatta. Tassalumi ikuallavissorniarsimasuugutta taama atisaqarnerput iluaqutigissasimagaluarparput. Sunaaffa tassa ikumasartoq qaarsimasoq. Misigileriallartunga allinnguussaasimallunga. Taavi Qaanni sulilu qallersaalluni taanna ikumasartumik ammartitsiniartoq Jaakutoqaq. Tassami tupannitsinni silattangajaallalluta qimareernitsinni kilumut qaleriutaarsimavugut tamarmimmi innerinnarsuummat allamut qimariarfissaqannginnatta. Pileriallariga taassuma qaartoortup nissumi illua peqillugu taanna qaartoortoq tukkaraa qameqqullugu qanermita isillugu. Innersuup pujorsuani qernertuinnaq kiassuanilu attataraluit taama suna tamaat ulikkaarlugu naarallarujussuariarluni taama tassanngaannavik qameqaaq illuaqqami suli kukutaqariarani. Tassami ikumasartup orsua ikumaatigaluni tamarmi anisimagami. Taamaalimmat illuaqqap matukasia ammariarlugu silammut qimarrappugut pujorsuarmimmi. Tassani pujorsuaq aniasoq silami quersortuatsianngorpugut. Pujorsuaq tamarmi aneriarmat isaavugut matulu matullugu. Tassalu iserfipput tassuuguinnaq qiianartorujussuanngortoq. Sakkukikkaluamik qaammartartunnguaqartaratta ikumasartup putuusaa tassani ujarlugu aallartippugut. Sivisuumilli ujaraluaratsigu aammalu qaarngata sanissui qanoq amerlatigisut illikartikkaluarnerlutigik soorunami nassaarinngitsoorparput. Tassalumi inuusuttorsuugatta kaappattassimaarpugut ullorlu naallugu angalaarsimagatta angalaartartussaallutalu nerisassaq assut pisariaqartillutigu pingaartumillumi ti. Taamaattumik tiliulertorsinnaaniassagatta qillertuusat qulleeqqavut amerlivagut. Kissarsuutikullu atorsinnaajunnaarsimasup qaavanut iloqqasunngorlugit iliorarlugit. Tiliuterpullu igaaraq pituutserlugu nivinngarlugu qulissiutinngorlugu. Iganiaraangatta tamakku timmiaaluit ameeriarlugit erisariarlugilluunniit tisareerlugit aggoreerlugit tassunga igaaqqamut qiluattarpagut taama oqaraanni pitsaaneruvoq. Soorunami sapaatip akunnera taanna annerusumik qerisortuumavugut. Taavalu kissarpallaanngitsumik tiituaqarluta. Taamaalineranili paajallaqisorujussuanngorpugut. Soorunalimi immitsinnut paasileriaratta tamatta paarsuarmik sussaanata suna attuga tamarmi paaq. Soorunalumi uaguinnaagatta tamanna illaatigisaqaarput, tassalumi eqqiluisaarnissamut atorsinnaasunik nassataqarneq ajoratta qaqorsaatiminnguamilluunniit sussaqarata. Ikumasartumi qaartooratta aqaguanioqqooqaaq qassutit silaannakkuutit taariikkakka pisaqaalussimapput. Pisaqaaluttuaannarlutillumi. Taamaallutingaasiit ilakka qassusiarsimapput uanga allamut angalasunga. Naammattuulersimavaat mitit 16-it qaquguinnavissuit ataasiinnarmik arnaviartallit napittortarisimallugit. Taavertarpununa inuk nuannersuugami qungujunnalaartunnguanik ajorusaqanngilluinnarluni. Silaannakkuutinit uku pisat unnuakkut napitissimasut aqaguani ullaakkut uummarilluinnartartut. Taava Taavip mianersuilluni uumatillugit napitaajartarsimavai. Paajaqinini naammagilersimariaramiuk mitit taakku peeraangamiit uumatillugit erniusiguttarlugit. Qaqugunnguakkuluinngooq taamaallaammi qernertikkiartuaaraangamik. Taamaalilluni inuit uumasunit pingaarnersaammata mitillu inunnit pingaannginnerummata erniutigineqartarsimapput uumatillugit. Taamaallutami angerlarnialerpugut tassalu issangiimilluni tappikangaalersoq. Usingaatsiartukasiulluta tikikkiartulerpugut. Tikilerlutalu tunoqqusaamut pulagatta ermippugut. Erminnermik taaneqarsinnaappat. Allamik periarfissaqannginnatta kakkissarfik kakkissaalluunniit umiaasap avataanut taratsimut misuttarlugu kiinnatta ipertarsui taniusapappugut. Tassalu soorunami tamatta immikkut umiaasaqarluta tikikkiartorluta. Tulalerpugut aallartoqarsimanngitsoq. Issangiariarmallu anerasaartarfimminni tamakku ilutigut kammalaaterpassuagullumi uatsinnillumi utoqqaanerit angalasut anerasaarrattut. Kangilliit ataatigut tulaliinnartugut ateqarfigaatigut. Tamakku aataaliakkorasaat Jørgen Møller asiallammassuaq. Tulalluanngitsuulluunniit taakku tikilikkagut tassaakku illarrattorsuanngortut. Sunaaffami tassa paajaqisupilussuulluta aappilaarujuttuinnapilunnillu kiinaqarluta tulassimasugut. Taamani piniarianik tikittoqartillugu immaqa tikiffinnik aatsaat taama nuannaartigisoqarpoq. Tamatuma kingorna aataaliakkut angajoralu Annassi illuaqqami tassaniissimapput. Inissaanngilarooq paarooq qanoq issutiginerpoq. Issuaavik aalasagaarniaq atuakkiortoq Ulrik Rosing, aaqqissuisoq Peter Frederik Rosing.